Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin This Is How You Die kiti film chomcha totna tabang khat ana sei u hite. Hiche film a hi ithi ding dan, iti kithi ding ham ti kivetna thei khat machine um ahi. Hiche a chu akivet jiuva athina ding ho chu akimu jiu ahi. Tun seitam talouvin seipan taute. Hello loite ho, Winzo apps kiti khat aumin, chua chu asunga chu game jat jat khat um ahi. Asunga chu nadei dei nakichep thei. Example a Knife Up, Ship Battle, Cricket chule games tabang dimset aumin. Sum tahtah nakichep thei ahin, nakichepna chu najo a le chun UPI, Paytm kiti bank ho nakoi penpen a chu nakiladoh kit thei ahi. Chuche chu louvin tamkhat a nakichep ma najo kha lou jongle sum reward, cash reward um kit nalai in ahi. Hiche game kichepna seh seh louvin chong hi shopping, thil chohna jong ahi. Chule games a Minecraft currency ho jong hi man lhomcha Winzo App Store a kona hi nakilah kit thei ahi. Seh seh chu louvin coupons tamtah jong discount um kit in. Example, Big Bazaar, Myntra, Hotstar kiti a jong man lhomcha nakichoh a naman kit thei ahi. Chuchun hiche hi description a kahin koi ding ahin, hiche apps link hi nakidownload in lang, nakichep in lang, rupees 50 bonus jong ana mun free in. Aban chal kit taute. Hiti chun numei khat hi jingkah matah a pung 9 chun walking a gache e. Lampi panga chun Machine of Death kiti khat ahin mudoh e. Aman jong ave ve jengin alung atheh kei in ajo jo nan test patep ding atitai. Hiche machine anoi langa chun insert your finger here kiti khat amui. Aman jong coin chu ape in akhut chu aga heng lut tan ahile akhut chu heuvin hung kisun in athisan chu hung kila gangchel jenge. Hiti chun gangchel in lekha khat hung kiprint doh in hichea chun old age tin a result chu hung kisei e. Aman jong a result chu aven ahile old age akiti jeh chun akipah lheh jengin ame seusu jenge. Hiti chun kipah tah in hung lhai pan kit tan lampi chu ahin pal tan ahile gari khat eu jel in hung lhai jel in hiche nu chu atat ma adah jeng tai. Ahin tat khapa hiche gari tolpa chu tehsepu ana hi. A result a old age kiti a kisei chu teh thi ding hilouvin hiche tehsepu kiseina chu ahitai. Aban kit in abana thi ding hung kivetsah kit tan hiche tennis player pa chun hiche machine amu phat chun aman jong akhut chu aphum lut kit in result chu ave kit tan ahi. A result a chun parachute failure tin akisun e, ama jong alungkham lheh jengin. Hiti chun aloi ho toh nikhat akichep pet tah u chun amaho jong akihou hou uvin ahi. Hiche pet tah chun phuile hilouvin parachute na konin thil khat hung kitang lha in ama chu asep nat deh jeng tai. Hiti chun hiche pa jong chu parachute failure in athidoh tan ahi. Aban kit in gollhang chapang khat in jong hiche machine chu try abol kit tan ahile a result a chun hot girl tin akisun e. Ama jong numei jeh a thi ding ahi jeh chun akidalse in hiti chun achangin hinkho ahin mang pan tai. Nikhat hi beach a achanga atou pet tah hin akoma chun numei sexy tah a kivon khat hi ahung e. Hiche nu chun, "Vo boipu, katahsa chunga hin lotion hung nupi o," tin ahin sei in ahile ama jong chun ajaman pon athanop lam tah chu ahi, ahinla akitimdoh hamham jenge. Aman jong, "Hithei ponte, na hot vale," tin ahung doh tai. Ahinla kal ni kal thum jong sepdoh nailou chun numei khat hi mei in ahin kah in hiche nu chu ahung lhai jel in hiche pa chu abokhum in mei in akavam del jeng lhon tai. Aban kit in numei khat in hiche machine chu try ahin bol kit tan ahile a result a chun time travel tin akisun e. Ama jong alung adong lheh jengin pa jong akipah thimthim e. Hiti chun in alhun lhun hin aloinu toh akina kina nei jeng lhon in ahi. Aloinu chun pung achoi in pung chu aheh le aheh le le jenge. Ajo ajo nan aloinu chun pung a chun ahin sep tan ahile achalpang chu akha in ama jong tol a akijam jenge. Hiche jou chun hiche numeinu chu ahung mangin hiti chun mun chombeh khat gal umna mun khat a hin ahung thoudoh e. Ahinla avangsetpi chun akoma sepai ho chun meithal kaosan in akikoi uvin akaplih paipai jeng tauve. Hiti chun ama jong hile chun athi den tai. Achaina keijin upa khat in hiche machine chu ahin test patep tan ahile a result a chun bear tin akisun e. Aman jong vompi in atha ding kihet jeh chun vompi lima thil kisem ho chu akhoilo pon chule thil ho jong chu ane ngai tapoi. Chule bear jong chu adon in ahile amin kibah jeh chun adon kit kah dingin ahin nga tai. Ajingin aman jong bear chu akilah don adon kit gon ahile akoma chun ajinu umin ama jong akinglih deh chet jenge. Ajinu in jong gamla a camping a che hitin gakihui lha hite tin achuti tip jeng tai. Ama jong ada thei tapon ahinla gamgil lai che lou ding ahi, vompi in eitha ding ahi tin asei tan ahi. Hiti chun amani jong hung kigongdoh lhonin gari a chun gamla lang ahin jon lhon tan camping dingin ahung lhon tai. Hiche upapa chun itih kah le vompi hung in tin hung that dem ti angah lel bang jeng tan ahinkho jong nomin amang thei tapoi. Hiche upapa jong chun kivenna dingin heicha hem jet in akinol in akikoi tai. Hitichun jan hung hitan amani jong camp a chun hinkho mang hungin nomtah in a imu lhon tan, ajing jingkah hung thodoh le imacha thi tapoi. Hichepa jong chun, tujan a imacha kati lou le ahing ding kahi tahi tin ahi chang chu apai lha tan, chule hiche death machine jong chu adih lou ahi bouve tin akigel lha tai. Hiche a pat chun aman jong adudu ahin ne tan, chule vompi lima thil kisem ho jong chu ahin ne pan tai. Ahinla office a loi pat akihou pettah chun anunga konin dustbin a konin vompi ahung doh in hichepa chu amanin athat tai. Chule aloipa chun amun adatmo lheh jengin bol ding ahetapoi. Hitichun hichepa chu gamla a vompin that louvin office mun a vompin ahung that tan, athusim jong kichai paipai tai. Hello loite ho, aboncha a lunglut tah a nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin. Subscribe nabol nailou hon jong subscribe nabol cheh u hitin, abolsa hon jong like toh share nabol jing dingin kahin tem uve. Aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin. Bye bye.